Tipra mota hapanga phaimani yaglo sikla chalairongno phankra khayani bagai sunjajaka YTF taklaibai philcha eba bishakhonka YTF sunjajangmani YTF sunjajangmani bisikhonmani rwgui Tipra haste mari wune panda khlaijaka abo haikeno simna block YTF ni lua jimongbai hezamara community holo panda khlaijaka pandawo sikla chalairongno chati musungi panda chengsaburu laikha pandawo thangi manjagikya West June chairman Ronjit Debroma kongna thane shaka gata tripolani chobawo sikla chalairongno sengkrakni samung khlai tongo tei sikla chalairongno Tiprasani Thinang haini bagino sikla chalairongno kha phanrangni bagai kokosarkha tini Chini Youth Tripura Federation ba YTF ni puila foundation sal o salno rogoi chung puilano Chini Hezamara block committee ni Wngwi chung jotono khakaham tai bubagrano kai khuluma yafaro chung tini ni salno blaikeno chung koplai sala haitai matongo tamni hinba bubagrani tifangbai Chini Youth rongno tuino जों सबा खलायै एडिसिओ हापांगो जों कप्लाय मैमांखा एडिसि हापांगो कप्लाय माने यागुलो जों नुखा चिनि सिक्लारंनि फाननो जतनि सायार गोबां नुकजागो सिक्लारंनो चिनि थिनां हिनि बुबाग्रा सावो आबनि बागैनो जों तिनि चिनि हास्ते गोनांगै जत्त आमसायनो खाथुं खाजा तंथकनि बिसिंतिखाय जाति सगलायै केग्रा लायै मुम सगै दुप सात्राय सगै Felekti salai sing tini sini YTF ni foundation deno bahasa mas halno sing palai tongo sing Hezamara block committee ni tini presiden Salman Deborma sini ora kebang ma sini tai YTF ni Hezamara kor tongo tam ningkai sing blaikai tongthogo je YTF tini Hezamara block committee kebang ma amsayo thangai tini subai tongmani nokri rongno nogri tongmani amtai khai tui kari jagao tui bak tongmani tai bibonno bigra nukhungo thangai borok mairumro bagai tongo omo simia gobang ma nukhung bialok laijak de nukhungni bororok thikang kai bujon khalainani borang pusa krei omtui jagao bo nukha Hezamara block ni YTF rok thangai mairum bosta rujulai kolom te khiklai chubai mani kai abuni bagino mo kaisa mari ngui tongo YTF ni je bubagrani dagi mumbai sara tirprawo tabuk jekhene pon ongthon YTF rok bubagrani sengkrak mungoi tabuk chabaw nokhri tongo Lukurokni subai tongo ang khaklayo tinini Chini foundation ni salo YTF ni block committee ni president Chini takok Salman Deborma bobo kisa kok sanang belake hambai sarno puleno joto YTF adong rongno ang ani hamjamaya farote Chini sar Junal chairman Paiman bagai belaka hambai sar sungno phanrimane bagai ngai sana musungmaka haise sung YTF agibo samai tangjak tabuk bote bo kraka samai tangjak sung bobagrano je Chini Greater Tripoli maina sak sung login ori tongnai sung bobagrani nakul mungbai Chini kami amsai no sung tebo krak khainai sung Chini kami amsai ni drugs roksai baksa sererok hamyalamau him tongma dalbidal hamyalamau him tongma rongno sung abo rongno sung kasulainai bobagrani phanbai Chini thansani phanbai te abo simia sung Chini somasno kaham kai kuchuk sakati jana bagai bobagrani guide bai sung dalbidal samung kaham tangi thangnai omsek sawino ang bobagrano khulumbai bobagra long live Tripura motha long live YTF long live hambai ini bubagrani sikla botol ni asai mas halno digri sing simnam chayo tinta amota minnani sub hospital tongo ajago sing patient dongno thangai Chini yango orni block ni Chini district ni YTF ni members te abni Chini ajago thaisa paja sing jotono thangai koi staff te ungorongno sing je chore hamerongno sing bongno kai fruits bakha tamni bagi borok kutirok to sai mangla sing te Chini je staff doctor nurses tongni bongno kai sing kuti bakjaka omo haikeno sing te gobang ma salo hainai salo sing Chini samungno kaham kai sing Chini Tripura sani logi sing bosanai hini sing khakhayo asa saino hambai pada sejona sulukan bubagrano le YTF le bubagrano le YTF le YTF hambai pada
masalah segelika abang kita pajisa tabu sini ke Hamari betul thanglai sini YTF asal uthanai angke ranan bagai zora dewana sini tahun komiti ni borong menanggal ajang debormano abuni yang motenya potongai sini borong YTF long live Bubagra ayuk doktor YTF ayuk doktor Bubagra long live Bubagra ayuk doktor YTF Bubagra ni bagai seung coba kelai nei sini kita tipralen ni bagai coba kelai nei YTF long live Bubagra long live YTF long live Bubagra ayuk doktor Bubagra